Kamu batuk ya, Ham? Iya nih. Coba minum obat UBH ini, Ham. Enggak ah, pahit. Enggak, Ham, obat UBH ini manis kok. Coba aja dulu, Ham, obatnya. Iya deh, sini aku coba. Gimana, Ham, rasanya? Manis atau pahit? Wah, ternyata rasanya manis ya, dan fresh juga di tenggorokan. Anda mengalami batuk? Segera atasi dengan OB herbal yang bisa mengatasi batuk kering Anda. OB herbal ini tersedia di apotik juga di toko-toko terdekat. OB herbal ini terbuat dari bahan herbal alami yang dapat dikonsumsi oleh anak-anak maupun oleh orang dewasa.